Oke, hari ini aku mau buat konten unboxing kado, unboxing paket teman-teman. Nah, kalau kalian mau tahu kayak gimana aku unboxing paketnya, langsung aja ikutin yuk. Oke teman-teman, ini dia paketnya. Jadi aku itu pesan penghapus di online dan hari ini aku mau buka. Nah, aku juga ini tuh penghapusnya itu berkarakter gitu teman-teman. Jadi aku penasaran banget nih karakternya apa. Nah, sekarang kita aja langsung buka yuk. Oke teman-teman, aku udah sediain gunting buat bukanya. Sekarang kita buka dulu ya. Susah gitu dibukanya. Ya. Kita buka. Kita lanjut buka dari sini. Ini benar-benar oh my god, jadi dia itu penghapusnya gambar karakternya kayak karakter HP gitu, lucu banget ya. Nah, ini tuh isinya 6 teman-teman, jadi kita dapat banyak deh. Wow, lucu banget teman-teman tuh. Jadi ini itu baru satu, tapi ini satu plastik, terus dapatnya dua gini, dan plastiknya ada dua. Terus itu yang warna pink 3, terus itu ini di dalamnya juga 2, tadi 3, 4, 5, dan 6. Sekarang kita buka ya. Lucu banget ya. Ini tuh aplikasinya bener-bener oh my god cute. Ada kalender, ada galeri, ada kamera. Coba kalian lihat, lucu banget ya. Nah, sekarang ini warnanya pink. Sekarang teman, kita ketipu gitu kayak isinya 2, padahal dia itu kayak gini juga, tapi ditempel gitu. Jadi kayak kelihatannya ada 2 gitu. Dan benar-benar cute banget tuh. Ini itu yang warna hitam. Sebenarnya aplikasinya sama, terus itu ukurannya juga sama, tapi dia cuma beda warna doang ya teman-teman. Sekarang kita buka yang selanjutnya. Oh ya, ada warna putih juga loh teman-teman. Ini benar-benar lucu banget, kalian harus juga beli di online. Bagus banget deh. Pokoknya lucu gitu teman-teman tuh. Ada juga yang penghapus handphone, tapi dia lebih besar daripada ini. Tapi kalau ini mini gitu teman-teman. Lucu ya. Nah, ini baru 3, baru warna pink, hitam, sama hitam. Sekarang kita buka yang warna putih juga ya teman-teman. Kita buka yang warna putih teman-teman. Tuh, kalau ini tuh kelihatannya tuh kayak ada 2 tuh, ya kan? Nah, aku nggak nyadar kalau di belakangnya ada juga. Cepet. Ternyata nempel. Gara-gara tadi buka tuh langsung mental gitu. Karena saking banyaknya. Tuh, ini dia yang warna putih. Lucu banget. Lebih cerah gitu guys. Cute banget ya. Nah, ini juga yang warna putih. Lucu. Nah, kita buka lagi yang terakhir ya, yang warna pink. Kita buka aja lah. Tuh. Lucu banget. Itu kayak gini, teng-neng. Nah, ini dia penghapusnya. Ada yang warnanya pink, ada yang warnanya putih, ada juga yang warnanya hitam. Ada 3 warna ya teman-teman. Ada hitam, putih, dan pink. Nah, di sini aku tuh jadi kalau yang putih ada 2, putihnya 2, hitamnya juga 2, pinknya juga 2. Jadi kayak 2 pink, 2 hitam, sama 2 putih teman-teman. Nah, sekarang kalian komen ya di bawah, kalian lebih suka yang warnanya hitam, ini yang kayak gini, warnanya hitam, pink,
atau putih? Kalian boleh komen di bawah ya teman-teman, kalian suka warnanya apa. Nah ini dia teman-teman unboxing aku. Wah lucu-lucu juga ya ternyata penghapusnya. Nah kalau kayak gini aku jadi pengen beli lagi nanti lain kali. Nah jadi teman-teman makasih banget yang udah nonton video aku dari awal sampai terakhir. Nah kayak makasih banget ya bagi kalian yang udah nonton ya teman-teman. Jadi kalau kalian mau aku unboxing apa lagi, kalian tinggal komen aja di bawah. Misalnya coba dong unboxing pulpen, unboxing pensil, unboxing bunny hat gitu-gitu, kalian juga boleh komen di bawah teman-teman. Dan jangan lupa juga kalian like, comment, share, and subscribe teman-teman. Kalau kalian subscribe dan terus kalian klik loncengnya biar kalian itu nggak ketinggalan video-video terbaru aku teman-teman. Nah jadi jangan lupa ya di subscribe. Dengan kalian bantu aku subscribe, kalian mendukung aku banget loh teman-teman buat bikin videonya setiap hari. Nah teman-teman makasih ya yang udah nonton dari awal sampai video terakhir aku. Jangan lupa di like. Udah lah ya, bye bye guys teman-teman, see you on the next video. I feel unhappy, I feel so sad, I've lost the best friend that I ever had.